Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэдьимэ нэһилиэгэр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлээбит Эдуард Яковлев сырдык аатыгар анаммыт бастакы волейбол күрэҕэ ыытылынна. Аһаҕас турнир республика таһымнаах буолла. Эдуард Иванович Яковлев Бэдьимэ орто оскуолатыгар 1987 сыллаахтан бастаан военруктаан кэлин физкультура учууталынан олоҕун тиһэх күннэригэр диэри үлэлээбит. Оҕолору волейболга, саахымакка, дуобакка угуйан дьарыктыыра. Бэдьимэ оскуолата волейбол көрүҥэр куруутун бастакы күөҥҥэ сылдьара. Бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ уопсайа 11 улуус хамаандалара, ол иһигэр Чурапчы уонна Хаҥалас дэгиттэр волейболистара кытыннылар. 2011 сылтан Эдуард Иванович сөбүлээн бараммыт биһи манна улахан турниры тэрийэн турабыт. Үс сыл тэҥинэн ыыппыппыт. Онон бу быйыл сөбүлэһэн бараммыт ол ситими быспакка бу Эдуард Иванович тэрийсибит көҕүлээбит күрэҕин бэйэтин сырдык кэриэһигэр уларытан ааттааммыт быйылгаттан турнир ыыттыбыт. Эдуард Иванович спортзалыгар иккис дьиэтин курдук сылдьара. Өрөбүллэргэ, каникулларга буоллун, куруутун дьиэтигэр олорбокко нэһилиэк эдэр ыччатын оҕону түмэн дуобакка, саахымакка, волейболга күрэхтэһиилэри тэрийэрэ. Олохтоох дьаһалта көмөтүнэн спортка анаммыт олох диэн ааттаах Эдуард Иванович олоҕун үлэтин туһунан ахтыылартан турар кинигэ бэчээттэммит. Кэргэнэ Марина Яковлева олоҕун аргыһын ахтан-санаан бу курдук кэпсиир. Бардаан айы биһи үөрэнэн хаалбыт уже. Кэллэҕинэ киэһэ хойутаан кэллэҕинэ протокол сытар хасыы да туран мин ол протоколу көрөбүн. Так бу кэнники сибээс баар буолбутун кэнниттэн уже сибээһинэн хаһыс буолбуттан эрдэттэн билэбит. Эдуард Иванович үлэтин чыпчаалынан 2012 сыллаахха ыытыллыбыт Бэһис Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууларга иитиллээччитэ Дьулустаан Варламов үрүҥ көмүс мэдээлэ Мэҥэ спордун историятыгар көмүс букваларынан суруллан турар. Олох иккис папа курдук буолар да. Нартаҥҥа дьабыт мөхпөт хайаабат. Неделя айы күрэхтии булааччы. Ханна буолар да онно бартыга быраатыбыт. Химми үс иһигэр киирэ булаат киирээччибит. Бу курдук күрэхтэһии кыттыылаахтара илин-кэлин түсүһэн кыайыылаахтар ааттанан, улуус нэһилиэк дьаһалтатын бириистэринэн наҕараадаланнылар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.